Чӧӧ ӱстӱндегі кӧліктердеңер искірлерні узаратчабыс. Индіркі Тӧӧ аалда сағам чуртапчатханнарның иң ӧткіннерінің санында Саяна Павловна Боргоякованы адирға чарир. Пір туста Ӱс Чулда чуртапчатханда, тӧӧдегілернең тоғазарға удаа киліс парҷаң. Олох тустаң Саяна Боргоякованы танып сыххам. Олаңай культура тоғынҷызы позының тоғызын ит парча. Кӧлік кізі тіп сағыстар кірҷең. Ирткен кӱскӱзінек аны Тӧӧ чирінің саблығ оолғы Павел Михайлович Боргояковтың хызы полчатханын пілерге киліс парған. Ӧрінізім чазырбин, соцсетьтегі арғысха чолап ит сағамох читірілген. Пӱӱн анынаң тимнелген чоохтазығны тыңнап аларға хығырчам, исчебістер. Саяна Павловна Боргоякова полчам. Мин тӧреем Таштып аймағында, Таштып аалда. Ӧскем Индіркі Тӧӧ аалда. Минің іҷем-абам чуртааннар Таштып аймағында, анда тоғынғаннар матап, чуртастары анда кӧбізі анда оларның ирткен. Анаң ары мин тӧреем андох, Таштыпта. Хайдағ-да туста анда чуртап, иң кічіг тузымда анда чуртап, анаң кічіг класстарда ӱгрен сыхханда, пеер кӧскебіс Индіркі Тӧӧ аалзар. Минің абам пу аалдаң, мының алнында Сакеевка аал полған, амғы чиит ӱлӱ аны пілбинче. Но минің абам анда тӧреен, Сакеевка аалда. Ол пілбинченнерге чарыт пирзе, ол Политова, алай Карла Маркс, пістің мындағылар Карла Маркс тіп адапчалар. Ол саринзар олар полған, Индіркі Тӧӧ, ниме, Политова аразында. Абам на тартхан ол пу чирзер олар. Ол уже чазы уже, ниме, улуғарах полыбысханда. Ол іҷеме теен ох, мин пу чирде чуртирым килче. Іҷем ағаа араласпаан, аның оңдайын, позының оңдайынҷа хайди полчатханына. Анаң ол пеер киліп, мында тура ит сыххан. Тура иткеннер олар уғаа хынығ, и абамның чооғынаң. А мында археологтар килтірлер. Істезіг чӧрген Бутанаев, ниме, вот ол времяда пістің ол саба одырғыш, ол мындағылар танча ол тағда. Ол саринда чӧртірлер матап. Анаң олар ағаа полыстырлар. Тура хада иттірлер, абамның сом пар, сурын салтырлар сомға. Олар нинҷе чыл, абам пірее 3 чылға олар хайди-да итпіскеннер, анаң ол кӧзерге піскен, всё, кӧзібіскен пеер олар. Ол сағам тутчатхан тураларың ма, аал тастыхти? Я, анаң іҷемні чоохтаан чӧптеен, анаң іҷем аның сағызының хоостыра идӧк килген. Минің аҷаларым пар, иҷем пар. Олар уже чуртап сыхханнар постарының. А мин кічіг полғам, и мині хада ағылыбысхан іҷем. Анаң сығара пістің мында аалда чуртас пасталыбысхан, Индіркі Тӧӧ аалда. Кічіг класстарда мында анаң чӧр сыххам школаға. А тӧреезің син Таштыпта, я? Тӧреен чирім Таштып полча. А абамнаң сығара, ниме, пу чирге ол андағ ниме пир салған, хыныс че, позының чирін. Матап чоохтаҷаң полған. Ол, ниме, хоос че, пасчаң, чайаачы тоғыстары толдыра полған полҷаң аның. Аның композитор пол, музыка чайаҷаң. Аның аны кӱннің сай даа истерге килісчең. А кічіг кізі чахсы оңарынҷа, хаҷан килерге кізі аны оңарынминча. А пазыма сипіртір ол кӱннің сай, ол аның улуғ чоохтан чӧріп алча, алай музыка сарнап, анда сарнап салыпча, и аны истіп пазымда ол. Саяна, чоохтап пир. Син ам Индіркі Тӧӧде чуртапчазың, Индіркі Тӧӧдегі школада нинҷе классха читіре ӱгренгензің? Индіркі Тӧӧ аалда чуртап, тоғыс класс соонаң мында труба туу парған. Аха. Ол анда даа. Анаң школада соох пол чӧрібіскен. Кип-азахтығ ӱгренерге килісчең, піс курткалығ, киптіг одырҷаңмыс уроктарда. Анаң іҷем сағын мал ырах ещё школаға читіре. Таштыпсар аҷам уже анда чуртаҷаң, андар алдырыбысхан, анаң пір чыл Таштыпта пазох ӱгренерге киліскен. Че пір чыл тоозылғанда, пір учебный год салам аңзы пеер нандыра. Анаң 11 класста мында Индіркі Тӧӧ аал школа тоос салғам. А чӧлзер килҷең сағыс чох полған, я, Таштыпсар парып сыххазар? Аҷам анда чуртапчатханда, ниме, андар алдыра, пасха чирде хайди-да. Ана школа тоосханда хайдар ӱгренерге парчазың? Школа тоосханда Институт Саяно-Алтайской тюркологии, андар кіргем. Андар кіргезің, нинҷе чылда ол, 2000 чылда ба? 99. Пір курсха улуғ полтырзың. Хайдағ нимеде ӱгренчезің, пӧлікте? Ша группа полған. Пасталығ класстар ӱгретчілер пӧлігінде. Хоза специальность полған английский язык. Англия тілінең чоохтап полчазар ба? Do you speak English? Ам аннаңар чоохтап пирем. Ам, ниме, 5 чыл ирт парған анда ӱгреністе. 5 чыл тоозылғанда сағыссырас полысхан, хайдар, хайди парып тоғынарға. Анаң туғаннарым чӧптеннер мині. Красноярский крайда анда аал пар, Верхнеусинская. Анда минің туғаннарым ӱс кізі андар чӧрібіскеннер. Тыва саринда, я, ол аал? Ол Тыва саринда пол парча. Ырах, 350 километр мының Ағбаннаң сығара, анаң 50 километр ол трассаның, федеральный трассаның сығара, ещё 50 километр анда тайға, ну, харағурстығ пӧзік тағлар аразынҷа парып, анда суғҷах ахча, Ус адалча, аны нинҷе-нинҷе хати кизерге кирек мосты. Хайдағ мин анда туғаннарым парып чуртапчалар, ӱс семья. Олар чӧптеннер мині андар алдыра. Английский языктың ӱгретчі чоғыл, как раз тіпче, ниме, практика полар ӱгреніс соонда. Паза андар парғам, кір полғам тоғысха. Уғаа хынығ пілдірген пастап тоғынчатханда. Кӧбізі анда орыс палалар. Но тува палалары пірее 5 ле процент полған полар. А мин пілчем, анда идӧк хакастар чуртапчалар ол аалда, минің таныс пар ол аалдаң. Хайдағ фамилиялар полған анда хакастарның? Минің танызымның фамилиязы Чистаевтар. Я, андағ арах фамилия полған анда. Анаң Топоева фамилиялығ пар. Анаң андар хазна, может, чахсы пілбинчем, хайдағ ещё фамилиялар. Ну, олар анда ам даа пар поларлар, я? Ам даа чуртапчалар анда. Англия тілі ӱгретчізі полып тоғынчазың, я? Ам анда тоғынғам, ниме, английский язык апарып, но піди кӧр полғанда, анда алыс ла чатырлар английский языктың ӱгретчілері. Идӧк тудыс полбаам анда. Нинҷе чылға кӱстерің читкен? 1 чылға читкен. Аха, чахсы. Прай нимес, 1 чыл. Ноға 1 чыл че. Андар пар полғанда, кӧр салғам оларның, ну, чир-чайаан хайдағ оларның, тайға, тағлар харағурстығ пӧзік, климат пасха, пӧзік тағлар аразында хайдағ чил полар. Хаптал парча, піди тубан ізіле турча, и пасха чыл пілдірген. Таң ол атмосфераға киліс полбин, кӧңнім пірдее парбаан. Паза ол олғаннарны кӧр, ол олғаннарның оңдайларын, ну, палалар хынығлар, піди оларнаң хада тоғынарға хынығ, а ол піди сурапчалар минең. Анаң сағынчам, пу аалда андағ палалар полар же, иди сағынчам. Піди сураннар: «А вы приехали с Англии, да?» — тіп сурапчалар. Ноға иди тіпчелер анаң? Стол кистінде турчам, ӱгретчі стол кистінде. А матап кӧрчем ол олғаннарны. Ноға иди сурапчаң полҷаңнар тіп. Анаң мин тіпчем, Англиядаң даа килгем, тіпчем, ну, ниме, Хакасиядаң килгем, тіп, оларға чоохтап пиргем. Анаң урок тоозылғанда, учительскийлер парғанда, ӱгретчілерге чоохтапчам. Олғаннар, тіпчем, минең андағ сурығ сурадылар. Анаң хатхырысчалар олғаннар. А средний класстағы палалар полған. А олар, тіпчелер, иди дее сурарлар, тіпче, английский языктың пістің, тіпче, ӱгретчі, ниме, чох пол. Анаң пол килген, анаң пазох парыбысхан, тіпчелер. А сірер килгенде, иди дее, может, сағынарғаннар, тіпче. Англия тілінің ӱгретчізі ол нинҷе кізі поларға кирек тіп, иди сағынған поларлар, тіпче. Тоғыныбызар 1 чыл, анаң хайдар парчазар? Анаң айлан килгем Хакасиязар алдыра, нандыра. Англичанка пол парған кізі, ам Хакасиязар айлан килді, я? Я. Анаң чуртас хайдағ ниме ол, кізі пілбинче хайди анаң андар поларын. Я. Анаң ол, ниме, чол хайдар ағыл килер. Я, анаң иди пол парған, нимезер алдыра кірерге киліс парған, хатабох ӱгренерге магистратуразар. ХГУ-зар ох па? Я, ХГУ-зар ох. Боргоякова Тамара Герасимовна устапчатхан. Анаң тоғас, чоохтасхас, анаң ол чоохтап пирген, ол туста магистратура азыл, наа ла пастапчатхан, ол туста ӱгренерге киліс парған. Магистратурада ӱгренгем ол филологияның. саринаң. А туғаннар киліскен ол туста? Алай ӱгренгезер ле бе? Ой, ол туста ӱгренгем. Пазох наа кізілернең танысхам, хынығ, сағыстығ кізілернең чоохтазарға килісчең, ол ӱгренчең туста. Опыт, англия тілінең айғасчатхан кізілер килгеннер, оларның тоғазығлар полҷаң. Джеффри Претес килген ме, чох? Я, ол килген. Новая Зеландиянаң килген, аймах андағ чонның. Абам сарылдыра ол туста килген ох Голландиянаң. Лизбет пе? Лизбет Ниссен ады полған аның. Магистратураның соонда институттох тоғынарға киліскен. Анда расписаниенең айғасхам. А, диспетчер полғазар ба? Ол, я. Анаң хайди Индіркі Тӧзер нандыра айлан килчезер, анаң вот андар ам кірібізер. Ама андар алдыра айланыбызим. Ол Ағбанда чуртап, анаң 2015 чылда абам ағырыбысхан. Анаң сығдыра че, ӱлесче минең хада, ну, хайди поларға, ниме, матап анаң чоохтазып, хайди-да мин аны городтар кӧӧктір кӧргем, анаң городта киліп кӧрген. Аалда чуртаан кізі хайдаң истінер анда городта. Парыбысча, ӱрде пол полбин, аалзар чыылыбысча, а хазығ уйан арах, уйаннаң уйан полысхан. А іҷелерің ол туста пар ба? Іҷем ол тусха уже чох полған, ӱрен. Ага. Ол чох, иди полчатпас полам, я? Я, ол чалғызаан халып парған. Анаң пір хатап сығдырып тусхан піске город сарылдыра. Анаң тіпче: килер полза, киліңер, килбес полза, сағыныңар. Иди ле тіпскен, анаң хайди полдың, сурапчам мин анаң. Хайди сағыс иди кір килді. А, пол полбин сыхтым, тіпче. Тура да чуртаҷаң кізі чоғыл, иди чоохтан сыххан. Ін пілдіріпкеннер, я, иркістіг. Че киліп парам, чоохтазып, чоохтанғам мин ағаа. Аалзар килгем, тура да кір килді, тура да кізі чоғыл. Изі чох, арах ла пілдіре алған, ам сағынчабыс, хайдар кір парды, комнаталарда пас чӧрчебіс, ниме, чоғыл. Анаң тасхар сығып алып, ибҷекче кіргенде, ибҷекте изігін асханда, чылғы сап килді, свет чарытпандыр, анда диван турҷаң полған. Ол диванда чат салтыр, чат одырча. Свет чарытып сурапча: «Ноға син ибҷексер кір пардың?» «Пурлапчам», — тіпче. Ну, улуғ кізі иди полған полбас па. Анаң сығара хайди-да сағыс алыза халған. И сағыс иди пол килген, аалзар кӧзібізерге. Пабаң хазыхтаң, ниме, кӧс килчезің, я, Индіркі Тӧзер? Я, ол хазых, ол городта полбинча, анаң мин сағын полғам, а ноо ма мині тутча городта, мин аалзар кӧзерге. Анаң иди андағ сағыс чӧріп килген, аалзар ол кӧзібізерге. Ам нинҷе чыл чуртап парзар аалда? Ам 15 чылдаң сығара саназа, ам пу чыл сигізінҷі чылы полар. 15 чылдаң сығара чуртап парзың, я? 15 чылдаң, май айдаң сығара пісінде. Аалда килгенде пу клуб пар полған ма, алай библиотека, хайда син сағам тоғынчазың? Я, вот, ниме, аалзар кӧскенде, клуб чох полған, кӧс килгенде, ана кӧңні кӧдіріп килген бе дее, ниме, хада полчатханда, больница апарахча, больница апар килҷеңзібіс пе дее. Ана ол піди теен, чолҷа парчатса, ол уже харахха кӧрінче, читіре пӱдірілбеен клуб. Вот, тіпче, министр кил парған клубты кӧрген, позының тоғастыр, чоохтаан, тіпче, ниме, аның адынаң адирбыс клуб пӱдірілзе. Анаң ол аны сахтаан, хаҷан пӱдірілер. Ну, хомзынысха сахтап полбаан. А, ну, абамнаң чоохтасханда, ол піди теен, ӧрінчеткізім, тіпче, клуб пӱдірілзе, анаң позымның харағымнаң кӧр полған ползам, тіпче, хайди ол иди кічіг ниме, хайди адалча, иди, ну, сағынчам ол. Хаҷан абам ӱренді, минің пазымда ол сибіртір аның чоғы. Анаң мин парғам, пістің главанаң чоохтасхабыс, аал чӧбінің главазынаң Жанета Ананьевнаң чоохтасхабыс, анаң Абрек Васильевичче чӧргем, матап чоохтасхабыс, анаң, я, тіпче, сизінчебіс аны, тіпче, что аалға клуб кирек. А абам, тіпче, тіпче, что адының адаларға кирек пӱдірілзе. Аның соонда абам 16 чылда ӱрен, мин 17 чылда чӧргем ол сурығдаң. Анаң соонаң Асхыста полғанда, анаң піди тіпчелер. Тоғынарға кірібіс, тіпче, андар алдыра, культуразар алдыра. И ит одырзың, тіпче, ол киректерді. Я. Азыларын анда хайди, ниме, сурығлар ӱгренерге чи. Я, я, я. Тоғыс хоостыра ох. Анаң мин аны тіпчем, а мин культурада тоғынмаан кізі, мин ӱгретчі кізі, тіпчем. Ну, хайҷаң анаң ӱгреніп аларзың, иди чӧп пиргеннер. Я, таланнығ кізі, прай чирде таланнығ полча тіпчелер. Індіг полар. Анаң пар кіріп алғам, позым сағынғам, ханҷа килізер, киліспес, киліскем, 7 чыл тоозылчатханда кіргем. Анаң 18 чылда сағыбы килген, пістің клубха спонсор табып парды, клуб пӱдірерлер. Столбек Мишаковты искіріскеннер. Че чахсы, прай ӱрт парғабыс, анаң піс 18 чылда чайғызын матап чӧргебіс пеер алдыра, аарлап, 12 чылдаң сығара турған сол коробказы. Прай маллар кіріп, мында ай-пораан тартыстырлар. Аны ещё матап аарлап, анаң пӱдірерге алдында. 18 чылда открытие полған ноябрь айда. Аалдағыларның хада мында матап, ниме, тимнен столлар, хазаннар турғыс, ӱлӱкӱн полған. Син пабаңнаң сурынызын ма, хайди сурынызын даа нимес, а ағаа пирген сӧсті толдыр салғазың, я? Анаң соонаң идӧк пазымда сағын салғам, пу хайдағ ниме сахтаан ол, аны толдыр пиргенге тӧӧй пілдірген. Соонаң хайди-да тоғына, тоғына, мині чӧптеен кізі, культуразар кіріп теен кізі. Мин культработник нимеспін теен полғам. Анаң тоғына, тоғына, кізі культработник полығыптыр. Кӧнік парғам пу, ниме, тоғысха, пір-ікілі. Культурада тоғына пу асхынах нимес чыллар ирт парды, ам опыт илееде пар полар сірернің. Пӱӱн сірернің хайдағ-да кирек полған, аннаңар чоохтап пиріңер. Піс ниме итчеткеннерін піди кӧріп парчабыс, СМИ пастыра, позыбыс та пар килчебіс, интернетке тӧзіре. Пӱӱн хайдағ кирек иділ парды? Сағысха андағ-мындағ нимелер кір килче. Пістің план пар, піс план хоостыра тоғынарға кирекпіс. План толдырарға пір чылға пістің, ол, ниме, иділ парча план. Отклонение от плана полбох парча. Сағыстар мындағ ойлап тӧреп килче, хайдағ ла полза, анаң мында чоннаң чоохтазарға киліс парча. Мындағ ниме идібізелер алай, мындағ ниме. Но пӱӱнгі кӱнге мындағ ниме сағыс пол килген. Киҷе піс аны тӧредіп алғабыс ол сағысты. Олғаннарның ады, ниме пӱдірібізерге, крепость. А, Худай, хайди Худай, Худай, Худай. Ниме кирек сірерге крепость пол парды анда? Хардың крепость. Кічігдегі сағысха кір килген. Хайди мының алнында олғаннар ойнаҷаңнар, амҷа интернет, телефоннарнаң удурлапчалар, ойнабинчалар. А піди, ниме, хардың ойнап, хардың матап чааласчаң, и, ниме, крепостьтер, туннельдер пӱдіріп алып, хазып алып, иди. А мында ӱр ниместі, наа чыл алнында кӧр салғам, кӧрген нох поларзар анда, чоғары Индіркі Тӧӧ аалдың пасчызы, хазаалар хыринзар алды. Чоғархы олғанахтар пӱдір кӧртірлер анда крепость. Туннель хас кӧртірлер, анда чил полып кӧртік сапырча. Сайыл пастыр, сайрастырлар. Алай чил анда ай-пораан тартысханнаң. И пістің мында, кӧрчем, пістің мында клуб алдында чил идӧк хайын пирген. Матап харды пеер ӱртір пирген. А мында, ниме, туннельдерде хазарға чарир, крепость таа пӱдір поларға, харға парысхан. И пӱӱн ол палаларның хада ол нименең айғаспыс. Палаларны хайди чӧптеп алчазар, школанаң хада тоғынчазар ба? Школанаң хада тоғынчабыс, ӱгретчілер мында пістің, ниме, полыс пирчелер палаларның хада чоохтас поларға. А хаҷан оларның маң тус, алай олар пеер кил парчалар, алай библиотеказар кил парчалар, библиотекада аймах пасха нимелерді аралазарға кил парчалар. Чоман палаларның хада чоохтасчабыс анаң. Ноо нимезі чахсы, палаларның хада олар ответственныйлар, ниме, чоохтаан нимелерін толдыра азындырох чӱгӱр килчелер, тус читкелік, ниме, чазының. Олар чарым час азындырох чӱгӱр килчелер алай. Анаң мында тутчалар. Хаҷан, хаҷан. Ну, пӱӱн иди полды. Культура тоғынҷызы полчазар ам. Сағыс чоғыл англия ӱгретчізі пазох полыбызар. Андағ ниме пастап ал чӧрбинчезер? Хайди-да, аның ары сағыс таа чоғыл ам, тоғыста тоғын сыхханда. Постарың чарас тоғыс табыл парған, я? Иди чуртас сағыс килген ох. Аның ары тіпчем, кізіні направлять ла полчаң чіли, апарчаңға тӧӧй. Чӧптер хайдағ пирібісчезер пістің Тӧӧ ӱстӱндегі чонға? Чоныбыс республиканың тиңнестірзе, тадар тілі иң матлы ма чоохтанчатхан мында, пу чирде, Тӧӧ чирінде чуртапчатхан чон. Хайда даа піди иссе кізі матап мурсынчам, хайди олар, ниме, тадар тілінең матлы ма чоохтанчатханнарына че. Анаң ары иди ле ползын. тіл чітпезін, піди ле чоохтасчатсыннар постарының палаларына, прай ол пістің хайди пирілген нимені пиріп одырзыннар. Чӧптер, палаларға пістің ол ниме читпинче, ӱгрет, чоохтаза, пала кічігдӧк аны сизін одырча, пазына салып одырча ол улуғларның чооғын. Мин позымнаң теңестірчем. Минің іҷем-абам хайдағ чоохтаан нимелер, мин аны ундутпаам пірдее, хотя кічіг полғам. И аннаңар мин сағынчам, пістің пу тӧӧ ӱстӱндегі чоныбыс, пістің ӧсчеткен палаларға ол нимені артып пирзелер. Анаң андар мындағы ааллар, анаң андар хызырылбас, чуртир, пістің мындағы чон малдаң айғаспасчаң чон чуртапча тӧӧ ӱстӱнде. Иди ле полып одырзын, мал ол пістің ханыбысты тударға. Тадар чонның. Анаң мин аны сизінчем, пістің мындағы чон, мал ниме пірее чирде чіт парза, олар чоохтасчалар, сурапчалар, и кізі чоохтап пирче анда, кізілер ӱндес пирчелер. Я, анда кӧрдіс, тігде полды, сосхаҷахтар, ну, чазырбасха даа можно, сосхаҷахтар чӱгӱрісче, кізі тигбинче, прай кізі пілче, что хайдағ кӱс кирек ол нимелерді ӧскір поларға, пасха кізінің нимезінге тигбеске. Аннаңар мин сағынчам, пістің мындағы чон мындағ ынағ ла полчатханнар, тіл ундутпазыннар, амыр-хазых чуртазыннар. Улуғ алғыс сірерге мындағ чахсы чоохтазығ ӱчӱн. Пӱӱнгі матырның чоохтазығы тоозылған соонаң пір кирек сағысха кір килген. Ирткен чылларда тоғыс хоостыра Павел Михайлович Боргояковнаң хабар тимнеп килерге Индіркі Тӧзір ызыбысханнар. Матырым Тюрксойдаң ма, хайдаң айланған полған. Интервью тузында пір хынығ киректеңер чоохтап пирген. Совет тузында Хакасиязар ЦК КПСС-тің улуғ пастығ килтір. Иртенінде Таштыпсар чіде тӱзерге кирек. Район кінінде тізең, Ленинге чарыдылған хомартхы тастың пазы ӧсіл партыр. Улуғ аалҷының хараана пас чох Ленин кӧрін парза, прайзына хомай полар нооза. Хайди поларға? Ана ол туста Павел Михайлович Боргояковты скульптор полчатханын сағысха киртірлер, аннаңар андар айландырлар. Чир-суғҷыбыс пір артых таа сурығ пирбин, Лениннің пазын орнына турғыс пиртір. Ана андағ хынығ нимедеңер чоохтаан полған тӧӧ ӱстӱнде чуртаан улуғ чайаачы Павел Михайлович Боргояков. Піс сірернең хада сағам аным чоохтаспинчабыс, халғанҷызына Павел Михайловичті сағысха киріп, аның ӱнін тыңнап алыңар. Интернеттең алылған тоғыста 2007 чылда айтыста пазылғаны мыхтап кӧзіділік. Хобый рота Павел Боргояков, ӱн позы тӧӧ-таң, толғалып чыххан тӧӧ суғ, тооза таа чонға тузалығ полатыр. Тооза чоным кӧглезіп турза, тоозылбин ағар тӧӧнің суғлары. Но пӱӱнгі кӱнде исчем, сарын кирегі мында чайылча. Мин сағынчам, хайыл-хайлап, узун нимес нымах сал пирер. Че, че, истіп халаңар. Сасхан тӱспес сарығ чазыларҷа, хусхун тӱспес хуу чазыларҷа пастых чӧр. Кӧк от ӧсче бе тіп кӧр турзам, кӧк от ӧспес чир полтыр. Маллар оттап чӧрче бе тіп кӧр турзам, маллар оттап чӧрбес чир полтыр. Кӱленіп одырарға сағынып, пастых чӧрчеткенімде, игір кӧзені кӧр тапхам. Игір кӧзенің тӧзіне одырып алып, читі хыллығ чатханымны читі хати сиртіп ойнап турғанымда, тасхыл пастары соолаза тӱскен. Тасхыл пастары соолазып ирткенде, соохтанаң чылығдаң тоғасханда, арбын чазылар сыбырылыс турған. Арбын чазылар сыбырылыс ирткенде, хара хуюн тербен чіли ӧрее тартылып, игір кӧзенің тӧзінде чооғын мағаа искіп турған. чарылып, хара хойын чоғын мағаа ис тур. Алында пурунда, пурындағының алнында чайалап пӱткен пістің чирібіске чабытланып кил турған чабыттылардаң пістің алыптар тоғыр-харыбыс чаалазып турғанда, пу пістің арбын чазыларның ӱстӱнде илееде кӧп пістің алыптарыбыс чатлап халғаннар. Анаң ары оларның атлары, солалары ундузылбазын тіп, пу Игір ӧзеннің хабырғазында пічік пазып алып турғыс салғабыс. Андағ тлас хабарны чоохтап пирген соонаң хара хойын тидір: «Айал, — тидір, — Павел Боргояков. Ах, — тидір, — пу читі хыллығ чатханны минің кӧңніме кистір ойнап пирдің, — тіп, — амды мин сағаа, — тидір, — ибіре хырин ури тартып, хуртан салған чібек хурымны сағаа сыйлап пирем», — тіп, чібек хурын сайа тартып, чібек хурның пір пазын Игір ӧзенге ури тартып, пір пазын Хан Тигірге сектеп пиргенде, хылтаяғым ай. Хан Тигір дее хара чирзер алдыра наңмыр кӱлнехтең урғай чіли суулап чапсыххан. Ол тустарда хол полаттардаң суғлар сорлас пахлап сыххан, чазы чалбахтарның ӱстӱнде чайых сығып чайылысхан. Ас па, ӱр бе полғанда, парчан ма, тымыс ӧрткенде кӧрер ползам, кӧк от ӧспес чазыларда кӧк оттарның аймағы ӧс партыр. Маллар чӧрбес чазыларда кӧріп одыра ползам, малларның аймағы оттап пазылап чӧр. Чахайах ӧспес чазыларда кӧріп одырзам, чахайахтарның аразы ӧс партыр. Чахайахтарның аразын кӧріп одыра ползам, аппахайдаң аппахай, сілігдең сіліг, хара састығ, хара харахтығ, хара сӱрместіг хыс минзер алдыра кӧріп пастаптыр. Хылтаяғым ай, харахтаң харахха кӧріс. Ирткенде пу турға абай хыс чоохтапча: «Хаҷан, хаҷан ох, — тидір, — мин сағаа хынып, пу чахайахтарның аразында пастап чатхан полғам че. Амды, — тидір, — хызыл от чіли кӧсчеткен хынызымны, — тидір, — амырат пирзең, иңнім бастыра мині ол хучахтап сыхханында ӧрінгеннең пілбеске кӱстеп турдым». А иңнім бастыра хучахтап ухсанып чатханында ӧрінгеннең пілбеске кӱстеп турдым. Паза ла оңарындаң, хылтаяғым ай, сигіс хырлығ ибҷектің ӱстӱнде Тойбай ит хоны хон тастаптырбын. Амды, арғыстар, читі хыллығ чатханны мин читі хати сиртіп, чооғымны мынаң тоосчам. Алғыс ползын, арғыстар. Читер бе? Я, читер бе? Я, читер бе? Я, читер бе? Я, читер бе?